Mandifumane eli thuba kuqala ndibulele kuZibashe Promotions ngokundicinga ndingasekho nasekhaya, ndiphumile. Andicingi uZibashe into yoba ndisekhona emanqindini and ndise-active emveni kwethuba elide ndingasadlali. Ndizabe ndidifenda i-WBF title yam kwi-junior middle, ndibe ndine-IBF. Ndayizange ndikwazi uyidifenda ne-WBA, ndiyi-former world champion three times. Ngecawa ndizawube ndidifenda i-WBF world title under uZibashe Promotions. Ndibulele kuye kuSibongile Matiti, andikwazi ukulibala nokundipha no-Department of Sport kunye noBoxing South Africa xa bephinda bendinike eli thuba. Ndisesemandleni, ndisike yonke into endiyenzayo, ndihlala ndisejimini. Andikwazi ukuthi xa ndisuka ngapha eBhayi ibe ngathi andikho sekhaya, kodwa ke uSibongile uyenze yabonakala loo nto, into yoba ndikwalapha, khange ndilibale. Enkosi. Abalandeli bam ndingathi ke bona ke mabaze bazosixhasa, kuba kaloku siyabadinga, uba amantombazana awasafumani thuba lininzi lokudlala. Xa lilakhona elo thuba loba sidlale, siyacesa baxhase i-tournament kaSibongile, baxhase thina singamanina aseMzantsi azosibukela uba ndidlala ne-former ne-South African champion. Yi-South African champion le ndizabe ndidlala nayo, yayingomntu nje uMapule Ngubane, kodwa ke andiqali ukudlala nayo, ndizawube kanti ndidlala okwesithathu naye. Usandiqonkqoza, kakayeki unkqonkqoza. Into ethi ke ngoku xa likhona elo thuba, kuba singenazo thina competition, uphela udlala nomntu omnye kabini nakathathu, uba nguye ngoku umntu esendime ngaye apha ekhaya. Amathuba ngaphandle ayavela qha, avala kwezinye ii-titles, avela nakwezinye ii-organization. Ezi organizations zivela kuzo ke kufuneke ndidifende eli lam phambi kokuba ndiqhubeke ndiye kwezinye ii-organization, kuba isizathu sokuba ndidlale, ndifuna ukukhula, andifuni ushiya amabhanti wam. Izawuba lelesithathu xa ndishiya ndingakhange ndidifende, and andijonganga ngolo hlobo. Ndicinga inoba izawuba yi-fight defense yam yokugqibela le. Ngo-October, November ndiya kwi-WBO e-England.